nuestra visión va alineada a través de nuestros programas que son educación, investigación y alcance comunitario, y cómo a través de ellos podemos unir a la comunidad. Que tenía la visión de integrar la actividad humana a lo que es el bosque. Queremos una empresa social que establezca un colectivo comunitario para la producción de plantas medicinales de forma agroecológica. Nuestra misión dentro del Instituto Génesis Agroempresarial es fomentar, crear y fortalecer alternativas de productos y agroempresas innovadoras. Villa Crocier para mí pues es una buena terapia de salud. Como Corporación Comunitaria de Caño Tiburón nos dedicamos a estudiar, investigar y educar sobre la importancia del caño tiburón. Nuestra misión es educación ambiental